Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Кутском котьку сямен валтӥсь иворъёсын. Пӧямдольщикъёс табере луыны кулэ ӧвӧл ни. Лэсьтӥськон удысысь огазеяськонъёс пӧсьтолэзьысен выль амалъя коньдонэз уже кутозы. 4 миллиард манет пала уксё вуиз элькун бюджетэ уж бергатӥсьёслэсь. Та удыс сярысь вераськон ӝутэмын вал Элькун тӧро дорын кенешонын. ЕГЭ дорозь толэзь. Кыӵе воштӥськонъёс луозы туэ но марлэсь кышкало ЕГЭ сётыны дасяськисьёс, тодӥз Вероника Ваулина, со Кузебай Герд нимо гимназие вуылӥз. Нош Светлана Добрякова Быдӟым ож нуналъёс сярысь веранэз кылзӥз. Дэриысь музейын война сярысь тодэ ваемъёсын борддор дасяны кутскизы. Улон юртъёсты лэсьтӥсь компаниос элькун кивалтэтэ люкаськылӥзы. Соос жилищной ӧрез азинтонъя институтлэн кивалтӥсеныз Сергей Калининэн пумиськылӥзы. Вераськон мынӥз лэсьтӥськон удысын выль амалъя коньдонэз уже кутон сярысь. Нырысетӥ пӧсьтолэзьысен компаниослэн лэсьтӥськоназы адямиос коньдонзэс висъязы ке, со нимаз счётын утиськоз. Сое уже кутыны луоз юртэз лэсьтон йылпумъям бере гинэ. Мукет счётын луоз банкысь кредит басьтэм уксё. Сергей Калининлэн верамезъя, чапак таӵе амалэз кутыса пӧямдольщикъёс уз ни луэ. Тодады вайтом, таӵе косонэз вал кун азьмуртлэн. Сое быдэстыны басьтӥськиз Дом.РФ огазеяськон. Чапак отысь ӧнерчиос ик валэктон уж но нуо. Туннэ дорамы пӧямдольщикъёсын шугъяськон ӧвӧл шуыны уг луы. Ярослав Семёнов верамъя, пӧям адямиос 660 лыдъясько. Та сюлмаськытӥсь ужпумез сэрттыны чакламын 2020-тӥ арозь. Шаерысьтымы 611 улӥсьёс вуж юртъёсысь выльёсаз улыны выжозы. Та лыдпус туэлы чакламын, вераз лэсьтӥськонъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Дмитрий Сурнин. Выль юртъёсы выжон йӧскалык программая чакламын. Туэ куашкан калэ вуэм 259 улонни бушатэмын луоз, но 600-лэсь ятыр адями выль корка пыроз. Дмитрий Сурнинлэн верамезъя, программа куать ар ӵоже быдэсъяськоз. Отчы пырозы 2012-тӥысен 2016-тӥ арозь аварийной лыдъям юртъёс. Таяз но вуоно аръёсы уж мыноз Алнаш, Кизнер, Кияса, Ува ёросъёсын но Вотка, Глазов, Сарапул но Ижевск каръёсын. Выль школалы осконэн уло Пичи Пурга ёросысь Аксакшур гуртын. Вужезлэн юртэз куашкан калэ вуэмен ворсамын. Та арысен пиналъёс нылпи садлэн юртаз дышетско. Выль юртлы кагазъёс вуизы ни, но соос гуртоосты паймытӥзы. Школа укмыс классозь гинэ чакламын. Нош пиналъёс лыдъям-чотамъя 100-лэсь ятыр луыны кулэ. Дышетсконниез азьвыл сямен ик шоръёзо кельтыны курыса, аксакъёс пӧртэм министерствоосы но Кун Кенеше вазиськыны чаклало. Чтобы средней школае нуллыны, Кечёвое, средней школае, средней Кечёвое, отсысь милям 15,5 километр. Но вань на переезд. Переездын куддыръя луэ сылоно час но ӝыны, 2 час. Вот малпаське, кыӵе анай-атайлэн кулэ потоз лэземез, ведь шуом, пиналэз куать но или ӝыны сизьымен сайкатыса, ведь и сылыны. Нош Кун Кенешын туннэ чапак тодон-валан сётон ӧръя дышетонъя йӧскалык проектэз быдэсъян, солэн программаосаз пыриськыны луонлыкъёс сярысь вераськизы. Пумиськонэ вуылӥзы ёрос но кар кенешъёсысь дышетонъя комиссиосы пырись депутатъёс. Кун Кенешын соос понна семинар-кенешон радъяськиз. Ёросъёсысь депутатъёс понна туннэ одӥгез валтӥсез программа «Земский учитель». Соя вуоно арысен ни гуртъёсы ужаны лыктэм егит дышетӥсьёс 1 миллион манет басьтозы. Юрттэт кулэ. Но ма кароно, со нимаз адямилы коньдон басьтон амаллы гинэ медам пӧрмы шуыса. Ар пумозь Удмуртия та ласянь аслэсьтыз ӵектонъёссэ вераны кулэ. Коньдон басьтыса, егитъёс кошко мукет интые. Вот, со но сыӵе но проблема вань, сое но, наверно, кулэ туннэ вераськыны, умой-а со, ӧвӧл-а, кулэ кыӵе ке но ограничение пуктыны. Но со дыре ик валаны кулэ, быгатом-а асьмеос, шуом, фонд кылдытыны сыӵе, если даже егит адямилэн, егит ӧнерчилэн басьтэмез потоз квартира яке корка со интыын, кытын со ужа, вань-а милям сыӵе луонлыкъёсмы. Удмуртиын 275 пиналъёс огъя кун экзамензэс дырызлэсь вазь сётӥзы. Тодмо ини, соос пӧлын 100 балл люканы быгатэмъёсыз но вань. Со география но литература тодметъёсъя, ивортэ дышетонъя но наукая элькун министерство. Нош огъя расписаниея чаклам экзамен дорозь одӥг толэзь кылиз ни. Вероника Ваулина азьланьтоз. Мировоззрение — это что? Не осознание себя. Осознание окружающего мира. Да, система взглядов на окружающий мир. Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиысь 17 дышетскисьёс ЕГЭ обществознаниен сётозы. Соос пӧлын Лидия Манаева. Нылашлэн дышетӥсь луэмез потэ. Университетэ пырон понна та тодметъя вылӥ баллъёс люкано. Обществознаниен ми репетитор доры ветлӥськом, ми куаш-куаш дасяськиськом, более-менее уверенно мон сое умой сдать карыны быгато шуыса. Русский языкез тоже ми прорабатываем туж прямо умой. А вот математика профилен, отын как повезёт с вариантами, если честно. Кудзэ ке но быгатӥсько дасяны, кудзэ ке но уг быгатӥськы. Репетитортэк вылӥ баллъёс уд люка, шуэ дышетӥсьсы но. Туэ кылем арын сямен ик обществознание тодметэз шаерамы тужгес но трос пиналъёс быръизы. Гимназиын кылем арын та предметэз шоро-куспо сётӥзы. Дышетӥсьлэн верамезъя, туэ оскон вань, 100 балл но люканы быгатозы. Сояз арын тани высокобалльникъёс мар вал историен но обществознаниен, соиз я тани, хоть туж умой выпускмы вал, но марзэ ке но ӧз тырмы. Куддыр ик ведь уг тырмы, ну, шудзы даже уг лу. Куддыр ик озьы луэ, туж секыт задание сюре, ещё мар ке, кин уг быгаты психологически ассэ дасяны. Туэ огъя кун экзаменын воштӥськонъёс пыртэмын. Одӥгез ӟуч кылъя. Ватсамын быдэстоно уж. Отын эскериськоз, кызьы пиналъёс уже кутыны быгато шонер гожъяськонъя дышетэм куронъёсты. Вань на эшшо одӥгез выльдӥськон. Азьло тани заданиосын вал пиналъёс сётэм шонер ответъёс пӧлысь бырйыны кулэ, шуом, кыксэ. Соос быръё, но соос со ответъёсты, шонер ответъёсты гожто. Нош али пинал ачиз гожтыны кулэ. Со куд-ог пиналъёслы со тоже шуггес. Парта сьӧры нырысь пуксёзы географи но литература тодметъёсъя экзаменэз сётӥсьёс. Со 27-тӥ куартолэзе луоз. Нош математикая тодон-валанэз эскерон нунал 29-тӥ куартолэзь. Ӟуч кылъя 3-тӥ инвожо. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Удмуртиын калыкез кышкытлыклэсь утёнъя медиапатруль кылдыны быгатоз. Со сярысь вераськон мынӥз Кун Кенешын. Медиапатрульлэн ужез егитъёслы кышкытлык вайись вотэсысь иворез шараянэн герӟаськемын луоз. Проектэз ӵектӥсьёс пусъё: нимысьтыз саклык висъяськоз катрадлыкез тӥяны ӧтись иворъёслы, калык кусыпъёсты таркась гожтэтъёслы, йырез усыкмытӥсь суретъёсын вузкаронлы но асьсэды асьсэос быдтон калозь вуттӥсь вотэс бамъёслы. Котькудзэ шараям учырез полицие келялозы. Ож бергатӥсьёслэн лыдзы йылӥз Кез, Глазов, Яр но Дэбес ёросъёсын. Но та лыдпусъёсын ӵош вераны луэ: 90 процентэз муниципал кылдытэтъёсын предпринимательёсты чаклам элькун но федерал капчиятонъёсты уг басьто. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин вераз шаерамы покчи но шоро-куспо ож бергатон ӧръёслэн азинскемзы сярысь. Вице-премьерлэн верамезъя, мийым ож бергатон удысысь элькун бюджетэ 1 миллиард манетлы уногес тыриськонъёс вуизы. Оглом 3 миллиард 84 миллион манет. Но вераны кулэ, ож бергатон ӧр огкадь вань муниципал кылдытэтъёсын уг азинскы. Сое адӟыны луэ капчиятэм кредитъёс пыр но. Кылсярысь, мийым ож бергатӥсьёс 900 миллион манет тыр 800 пала микрозаймъёс басьтӥзы, пусйиз Александр Свинин. Но ӝынызлэсь ятыр муниципал кылдытэтъёсын соос туж ӧжытэн, одӥг-кыкен гинэ басьтэмын. Нош одӥгаз ёросын кредитлы одӥг куриськон но ӧз вуы. Нош та лыдпусъёс ӵапак интыысь кивалтӥсьёслэн ужамзы сярысь но верало, мылкыдзэ усьтӥз Элькун тӧро. Это к вопросу, коллеги, о работе ваших заместителей и команд по развитию экономики. Мы 2 года тренируемся на тему экономики. Я опрашиваю тут неких в поездках заместителей, поднимается заместитель по экономике. Я говорю: «Вы знаете про этот запрос? Вот только что в Завьяловском районе». Нет. А у, значит, депутата из муниципального образования запрос к главе. Вот закон вышел там о пчеловодстве или выходит о пчеловодстве. Вы не расскажете, что там? Всё, приехали. Та чузъяськем куронъя Дэри ёросын нимысьтыз дышетон радъямын луоз, ивортӥз Александр Бречалов. Ужбергатӥсьёслы выль катъёс юрттон амалъёс сярысь вералозы. Но пусйыны кулэ, Удмуртиын ужало ни дышетон программаос. Со бизнес-акселератор я фермер экспортный акселератор. Но Свининлэн верамезъя, кылсярысь, фермер программая сизьым муниципал кылдытэтъёсысь одӥг заявка но ӧз вуы. Нош бизнес-акселераторез кулэ ӧз каре 17-мез. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Куронъёслы тупасьтэм вӧй, вузкарон дырзэ ортчем курегпуз. Таӵе но мукет шекъёс шараямын вал туннэ Ижысь вузкаронъёсын. Рейдэ потазы калык контрольлэн ёзчиосыз. Одӥгаз вузкаронние мерлыко огазеяськонлэн ёзчиосыз пырыны ӧз но быгатэ, лавка оло нош юромо туннэ ворсамын вал. Нош мукетъёсаз куронъёсты тӥян учыръёс тросэн шараяськизы. Кылсярысь, лупа пыр но лыдӟыны ӧз лу, мар пыре йӧллэсь лэсьтэм сиён-юонэ. Нош куронъёсъя букваос 3 миллиметрлэсь пичиесь луыны кулэ ӧвӧл. Озьы ик шараязы вузкарон дырзэ ортчем курегпузэз, кассета вылын куинь пумо стикеръёс лякемын ини. Котькудӥз выль вузан дыр сярысь вера. Нош мукетаз магазинын юанъёс кылдӥзы вӧйя. Выльысь пӧяськон шараяськиз. Гожтэмезъя, 72 процент жирез луыны кулэ. Нош татын 20 процент сяна ӧвӧл, пусйизы ӧнерчиос. Рейд бере шараям шекъёсын сиён-юон вузкарон ӝажыосысь утялтэмын вал. 1 700 000 манет лушкамын берло арня куспын шаерын улӥсьёслэсь. Бадӟым люкетэз банк картаосысь пӧяса поттэм коньдон луэ. Мошенникъёслы оскиз 59 мурт, верало кунпуш ужъёсъя министерстволэн пресс-службаяз. Полицейскойёслэн верамзыя, пӧяськисьёс банкын ужаськом шуыса жингырто но картае перевод лэсьтӥське шуыса иворто. Та ужез дугдытыны куро счётлэсь но карталэсь номеръёссэ, кодъёсты. Со бӧрысь коньдон лушкамын луэ, со бӧрсьы. Полициын мурт адямиен банк картады сярысь вераськон мыныку, сак луыны но чакласькыны куро. Нош шаерысь лыдӟиськонниос «Библиоуй» огъя Россия акцилы дасясько. Дышем сямъя ини вуись шутэтскон нуналъёсы библиотекаос лыдӟисьёссэс бер ӝытозь пумиталозы. Туэ акция сӥземын быдэс дунне театр верамлы. Та нуналэ Кияса ёрос библиотека но ёросысьтызы театрен тунсыкъяськись но театральный кружокъёсы ветлӥсьёслы пумиськон интылы пӧрмоз. Милям мастер-классын лэсьтэм потэ, кызьы маска лэсьто, кызьы, ну, ваньзэ тупато со кино, кызьы со озвучиваться кариське, кызьы режиссёр дася, ваньзэ адӟытэм потэ, малпаськом, кызьы мар. Матэктэ вормон нунал. 74 ар талэсь азьло асьмелэн музъеммы тушмонлэсь мозмытэмын вал. Котьку сямен пӧртэм пумо ужрадъёсын ӵош шаерамы ортчоз «Быронтэм Бессмертный полк» акция. Быдӟым оже пыриськемъёсты данъясь ужрад туэ куатетӥзэ ортчоз. Миым отчы 35 сюрс адями пыриськиз. Туэ воштӥськонъёс чакламын. Быдӟым ожысь ветеранъёслэн туспуктэмъёсынызы мынон сюрес кузьгес луоз. Акцие пыриськисьёс Удмуртилэн данъян пул дорысеныз Ижкар администрациозь ортчозы. Отын но туэ радъямын луозы концерт площадкаос, ӝук сиён интыос. Вераны кулэ, «Вунонтэм полк» акцие котькуд мылкыд карись пыриськыны быгатэ. Нимысьтыз регистрациез ортчыны кулэ ӧвӧл. Нош Дэриысь история но лулчеберетъя ёрос музейын ужасьёс асьсэлэсь «Быронтэм полксэс» дасяло. Озьы нимаськоз Быдӟым Атыкай ож сярысь тодэ ваёнъёсын борддор. Нырысетӥ веранэз Светлана Добрякова кылзӥз. Завьял музейын ужась Оксана Пестрикова «Быронтэм полк» нимо выль экспозицилэн пуштросэз сярысь мадe. Та манекенъёс вылэ музейын утиськись ожгар форма, война вакытэ гуртъёсын нуллэм нылкышно но нылпи дӥськут дӥсялозы. Этот арт-объект, мы здесь разместим ряд предметов, а на самой импровизированной стеле будут написаны лозунги того времени. Озьы ик та стела вылэ интыялозы фронтовикъёс, ож мышкын ужам, ож нылпиос, концлагерьёс пыр потэмъёс сярысь ивортонъёсты. Быдӟым ожен герӟаськем историез ёросын ӧжыт ӧвӧл. Верано ке Шурдымка гуртысь Павел Калабин сярысь, со 150 сюрс манетсэ самолёт лэсьтыны сётӥз. Собере ож дыръя Павел Калабин нимо самолётэн лобаз Совето Союзысь Герой Александр Кочетов. Единственная фотография или вань на кыӵе ке мукет? Вань на, таиз именно военные годы. «Быронтэм полк» адӟытон улсын Дэри ёросын улӥсьёс асьсэлэсь историоссэс но вайыны быгато, кызьы кариз Римма Миронова. Со кагаз вылэ анаезлэн ож вакытэ улэмез но тыршемез сярысь гожтэ. Уй-нунал ужазы иземзэс но ӧй адӟылы. Нюлэс дасяно уг вал. Армилы но, заводлы но кулэ топливо, о ведь. И соос нюлэскын ужало толбыд. А гужемзэ гуртын ужало, дак гуртын тоже мон мамаме, например, вот кабзэ уг тодӥськы, мон где-то первой классэ мынӥ но, ини соку мама шуыны кутски. Педосьты бертэ ни, шуисько вал. Учкылэ, пе, Педосьты бертэ ни. Аслэсьтыз тодэ ваёнъёссэ Римма Тимофеевна стендэ юнматыса кельтӥз. Со нырысетӥез. 9-тӥ куартолэзёзь музейын ужасьёслэн чакламъёссыя та борддор быдэсыз туспуктэмъёсын, гожтэмъёсын тырмытэмын луоз. Ёросамы ветеранъёс кылемын ичи ни, сизьым сяна ӧз ни кыле. И егитъёс мед тодозы, мукетъёсызлы мед, может, вералозы со сярысь, соос сярысь. Историязэс лыдӟыны быгатозы, фотографиоссэс, ужъёссэ учкыны. Со вакытэз вунэтыны уг яра, со милем память кадь мед кылёз. Римма Миронова кадь ас киынызы гожтэм та стендэ интыям тодэ ваёнъёс музейлэсь архивзэ узырмытозы гинэ. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Иворъёс». Туннэ иворъёсмы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.